Tini pha salo Raima Valley ni Lakshmipur VC o Tipra Mothani kaisa joining panda songchajak kha. Aro BJP yakarwi Tipra Mothani bana romkha. Tei borokno yachagwi nahaka kwcham MLA Dhananjay Tripura. Nai tongdi joyatwi khe Tiprasa exclusive. যে জমিনের বিরোধিতা আমার কোনো ত্রিপুরা মথা তার গম হাম বেমেদে তারা আমায় যে সোনার বেদি রাখতো। তৈরি কোনো তারা বেশি মতো আমার আগরি এমএলএ আর প্রতিভা রায়মা দিলীর ত্রিপুরা মথা পার্টির ভাইস প্রেসিডেন্ট, এরপরে আমার এলাকা সেন্ট্রাল কমিটির সেক্রেটারি, তারা তিনজনে আমার যে বাবা বাগান বিরোধী ধন্যবাদ। Ready, ready, Ratan babu, ready. Yes, Luanda. Tipra Motha long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. এতিয়া বিজেপি সারিনে ত্রিপুরা মথা জয়েন করতে নি তারা এখানে আমি স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বিজেপি সারিনে ত্রিপুরা মথা জয়েন করতে নি তারা আমি জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagra. Long live. Bubagra. Ayuk longthung. ধন্যবাদ। Tini Raima Valley Block Committee uddog bai Lakhipur VC o tini oro chini joining program. Tini o joining program o dirghodin dhore onek BJP, jara kwcham BJP yakarwi tini Tipra Motha o join khaikha 14 poribar, 30 voter. Aro chini loge tongo Block Vice President Basudev Chakma, YTF ni member Ratan Bikash Chakma, chini Khotrojoy Reang, YTF Secretary Central, tei onyanyo chini netritwo tongo Block Committee. Ang sanai tini Maharajani je naharmung, Maharajani je uddesyo, bono logi rwna bai bibhinno prantoni, bibhinno elakani tabuk borok phai tongo, bibhinno dol yakarwi. Chwng bai aro jogajog khai tongo, aro phainani bai. Kisudin moddhe aro chini joining program tongo, bibhinno party dolni, obono chwng prottek din tini Raima Valley o tabuk joining program choli tongo, aro bo jogajog khai tongo bibhinno leader rok ebong bibhinno dolni netritwo chwng bai jogajog khai tongo. Ekmatro Maharajani thansano naharwi ebong Maharajani ideology bini wansukmano logi rwna bai chwngno joto phai tongo. Chwng ei Raima Valley o bibhinno birodhi dolni, bibhinno dolni bororok tabuk Tipra Mothani je nini samung bai ebong Maharajani twidulmung bai tabuk bibhinno birodhi dolni nok aste aste trik trik bai tongo ebong prottek din tabuk chini joining program wngwi tongo chini Raima Valley o. Ang kha khaio agami dino chini oro Tipra Mothani ebong Maharajani logi rwna bai aro bibhinno dol yakarwi phainani bagwi prostuti lai tongo hinwi chwng. Ami olode BJP-t onek atte meeting-ot jeyei, Kulai jeyei, Kailasahar jeyei, onek bibhinno jagat jeyei. Rode rode ge gucche yoi pet pora damra oi sob guri guri ami mone gocche di jeguno ekka potikke pebong. Ami nei BJP-t hono hissu phol no pei. Senotte olode ogoman udini aja guritte ami Raja Madat ele phol pebong. E se ajatte ami Raja Madat ni atto somar longidi. Ei duroi mo hoda. Ejara poreyo, ei tara 5 bojor pure no patton, emon durghotona ekkan jinis. Mukhyamantri bochono double helak, ekkini tar moddhe sinne dharana gurinei guri, mui sinne gocchonge agami din tara sorkar gothon guri no paribak bilinei, je Tripurasa amar ecche long live GB. Sibe bobissot ekdin ham guribo ama jonosadharonotte, senotte mui ei 14 poribaror Thengor payer tolat mui bekkuno idu at jur gurinei mui agami din 14 poribar noi, 14,000 porjonto ami voter obong ebong sei asa borosa ragenei mui ecche mor kormo korta guno, officer guno idu mui bekkuno idu ashirbad dhonnobad ragenei mui iyen toma idu swagotom janilung.